Diolch ni weddio. Diolch yn y Dduw am gyfle arall i ddod yma i di ac yn cyflwyno'n hoedfa i ti ac yn gofyn ar i ni deimlo dy bresenoldeb ac y byddu di ar waith yn ein plith. Nertha ni felly i ni'n gofyn hyn trwy enw ac edent yn Harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni ganu'r Carol rhif 22 o Dewch Ffyddloniaid oll dan orfoleddu. Carol rhif 22 gan i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Bydd ein cwrdd gweddi misol sy'n cael ei chynnal ar y 3 nos Iau o bob mis yn cael ei chynnal nos Iau Ionawr 21. Yn y hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr wrth ni gymryd y casgad gan i ganu tra'r un heistedd Carol rhif 24 rhwng foliant o'r mwyaf i Dduw y goruchaf. Carol rhif 24. Yeah.
Byddai'n darlleniad o lyfr y Diarchebion, y drydydd benod ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Llyfr y Diarchebion, penod 3, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Fy mab, na ollwng fy nghyfraith dros gof, ond cadwed y galon fy ngorchmynion, canis hir ddyddiau a blynyddoedd bywyd a heddwch a chwynegant hwy I ti. Na ad I dri garedd a gwirionedd y madael a thi, clyma hwym am dy wddwf, ysgrifenna hwy ar lech dy galon. Felly y ceid I ras a deall da gerbron diw a dynion. Gobeithio yn yr arglwydd ath holl galon, ac nac ymddiried I ddeall dy hun. Yn dy holl ffyrdd cydnebydd ef, ac efe a hyfforddiad y lwybrau. Na fydd ddoeth yn dy olwg dy hun, ofna yr arglwydd a thyn ymaith oddi wrth rygioni. Hynny a fydd iechyd I'th fogael a mer I'th esgyrn. Anrhydedda yr arglwydd ath gyfoeth, ac ar peth pennaf oll, o'th holl ffrwyth. Felly y llenwyr dysguboriau a digynoldeb a thwynwryfoedd a dorant gan wyn newydd. Fy mab na ddirmyga gerydd yr arglwydd ac na flina ei gosbedigaeth ef. Canis y neb a fyddo Dyw yn ei garu, efe ei cyrrydda, megis tad ei fab anwyl ganddo. Bydd y bendith Dyw ar iair sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn I ti unwaith eto Dduw am gyfle I ddod ger dy fron ac yn diolch i'n bod yn gallu dod a sefyll o'th flaen yn gwybod yn bechaduriaid ac yn dy adael I lawr dro ar ôl tro. I ni yn gwybod ein bod yn sefyll o'th flaen yn gwbl berffaith ac yn gwbl lan ac yn gwbl bir oherwydd ein bod wedi ein gorchuddio a chyfiawnder dy fab yr arglwydd Iesu Grist ac I ni yn sefyll o'th flaen yn nghyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist ac felly o Dduw yn gwybod fod yna groeso a grandawiad I ni yn gwybod fod yn edrych arno'n fel un o'th deulu I ni wedi'n mabwysiadu i'th deulu di ac o Dduw yr wyt ti nawr bellach yn dad nefol I ni ac yr wyt ti yn darparu ar ein cyfer yn gofalu am dy blant yn arwain dy blant ac I ni yn gofyn o Dduw am yr arweiniad hwnnw sydd ei hangen yn y byd tywyll hwn o Dduw byd sydd yn llawn treialon ac ofnau a phryderon ac eto o Dduw I ni yn gallu pwyso arno ti yn gwybod dy fod yn Dduw sydd yn dangos y ffordd yn glir I ni ac yn ein harwain ni ac yn gofalu ac felly o Dduw I ni yn dod â'n mawl a'n clod ger dy fron am dy holl roddion I ni fel dy blant am yr holl fendithion sydd yn eiddo I ni ac nad yn ei heiddi ac eto yn ei derbyn ac felly yn diolch I ti am y bendithion yma, am yr efengil sanctaidd I ni yn diolch I ti, am faddeiant pechodau a bywyd tragwyddol, am heddwch a Dyw. O Dduw, I ni yn diolch I ti am hyn oll, ac yn gweddio o Dduw ar I ni cael profi o'r newydd o'th bresenoldeb yma yn ein plith. I ni cael profi mwy o'th rasesau tuag atom. Ac o Dduw yn cyflwyno rhai hynny sydd erioed wedi blasu ohono ti. Ni'n gweddio byddant yn cael blas am y tro cyntaf o felystra yr efengil y byddant yn cael profi o'r goleuni sydd i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist ac o Dduw yn ei meddyliau tywyll ac yn ei calonau trwm I ni yn gweddio hyd yn oed heddi y byddi di trwy dy ysbryd glân yn gweithio ac yn agor llygaid y deillion iddynt weld eu hangen ac hefyd o Dduw nid yn unig yn ystod yr oedfa hon iddynt cael gweld eu hangen ond hyd yn oed os yw yn unol a ddywyllus di yn ystod yr oedfa hefyd byddant yn cael gweld yr arglwydd Iesu Grist a gweld yr hyfeddodau sydd ynddo ef. I ni yn gweddio Dduw ar ei ti I wneud hyn oll. I ni yn gofyn I ti weithio yn y dyddiau blin yma I ni yn gofyn I ti faddau ni fel dy blant sydd yn amau dy fod yn gallu wneud hyn. I ni'n gwybod o Dduw yn ein penne. I ni'n gwybod yr hyn I ni yn ei gredu. Yr wyt ti yn abal I wneud yr hyn sydd yn ymddangos mor anodd I ni. Ac eto o Dduw I ni ddim yn dod yn disgwyl cael gweld ysbryd I ar waith. Ac o Dduw hyd yn oed ar ddiwedd pob oedfa. Efallai ddim yn disgwyl gweld unrhyw un yn cael ei cyffwrdd ac yn cael ei argyhoeddi o'i pechod. I ni yn gofyn I ti o Dduw I faddau ni am hyn. A'r holl disgwyliadau hynny yn ein cylonau I ddisgwyl cael gweld nerth
yr holl alluog a'r waith yn ein plith ni yma ac hefyd ar hyd a lled ein gwlad. Felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti ac yn galw arno ti yn dair i ddod lawr un plith, i dywallt ysbryd arno ac i fendithio bob yr un ohonom, i gyfarfod â ni ac i'n cyffwrdd ni yn unol anhangen ac y byddu ti yn dod â ni i'r man lle mae ti yw pob dim i ni. Felly o Dduw, bendithia diogel anhoedfa, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Tua Bethlem dref awn yn fintau gref ac addolwn ef. 27, gyn i sefyll i'w chanu.
Byddaf yn testyn o lyfr y diarhebion, y drydedd y benod a'r 5 adnod. Gobeithio yn yr arglwydd ath holl galon ac nac ymddiried idd ddeall dy hun. Nawr, yn y llyfr yma ac yn benodol yn y benod hon, cewn ni cyngor gwerthfawr tu hwnt. Ac ni'n gweld y baich Solomon wrth iddo gynghori ei fab. Ac gellir dweud nid oes rhaid i hyn fod ar gyfer meibion yn unig, ond ar gyfer merched a chyfeillion unrhyw un sydd yn gwrando. Ond os yw yn eich cyffwrdd chi yna cymerwch fel gair o'r arglwydd i chi. Ond y mae yn benodol ond ydyw y modd y mae Solomon yn siarad, y mae yn bersonol iawn. Ac mae cyngor yma, cyngor sicr i bob un sydd yma, ac hefyd i'r sawl un fyddai yn elwa o glywed. Ond efallai sydd wedi troi yn erbyn y fath gyngor. Mae'r llyfr yma'n llawn, a'r benod yma'n arbennig, gymaint o berlau o ddoethineb a chyngor gwerthfawr tu hwnt. Os ydych chi am dderbyn cyngor ar gyfer eich bywyd chi. Pa bynnag gyfnod o fywyd i chi wedi gyrraedd, i ni'n aml yn meddwl falle mae'r ieuanc, ond mae'r llyfr yma ryd mor os nad yn fwy perthnasol i'r hen. Achos os nad ydych chi wedi ymateb i'r cyngor tra'n ifanc, yna mae'n edrych yn o ddi ond ydyw e. A mae'n hen bryd i chi ddeffro i'r cyngor sydd fan hyn. Felly os ych chi'n ifanc, neu yn eich ugeiniau, neu yn eich 30au, mae'r cyngor yma mor werthfawr. Yn fwy gwerthfawr nag unrhyw gyngor y clywwch chi unrhyw le arall. Nid hynny yw gen i o reidrwydd, ond o air Duw. Os ych chi'n dymuno cael cyngor ar gyfer y cam nesaf yn eich bywyd chi, yna mae'r cyngor yma yn y benod hon ac yn yr adnod hon. Ac i'r rhai sydd wedi gwrthod ein dymuniad yw, byddant hwy pa le bynnag yma nhw yn dod ar draws y geiriau yma. I chi'n meddwl yn aml iawn. I chi'n trio meddwl, petai rhywun yn pigo i fyny rhyw ddarn o ysgrythyr, pa'r ddarn fydde fe, chi'n meddwl am yr Efengylau ac yn am epistolau Paul a Rhufeiniaid, bydde fe'n dda. Chwm o beth, ambell rhaid, yn aml iawn, dwi'n meddwl, petai na rai yn pigo'r llyfr y diarhebion. Ac yn ei ddarllen dychmygwch y lles y byddant yn ei dderbyn. Yma mae yna berswad i bobl droi at Dduw, ond hefyd ceir cyngor ar sut i droi at Dduw. A dangosir hefyd sawl law na hyn, yr elw y byddant yn ei gael. Fe bendithir hwy, edrychwch ar y ddwy adnod gyntaf o'r benod yma, fy mab, na ollwng fy nghyfraith dros gof, ond cadwed y galon fy ngorchmynion, canis hir ddyddiau, a blynyddoedd bywyd, a heddwch a chwenegant hwy i ti. Pa bynnag mor hir fydd eich bywyd. Os ych chi am fwynhau gwir heddwch, yna'r cyngor yma i'w gael. Sut i dderbyn yr heddwch a'r hir ddyddiau yma, neu'r hir ddyddiau o ran bendith a'r pa bynnag ddyddiau y cewch chi. Trwy ddilyn llwybrau yr arglwydd mae Solomon yn dweud, y byddwch chi yn derbyn y bendithion yma. Fydd cyflwr start eich bywyd chi gymaint gwell na neb arall. Dyna be mae'n dweud. Fydd safon eich bywyd chi gymaint gwell. Chi'n clywed y byd yn dweud trwy'r amser am yr amser gwerthfawr na a edrych ar safon bywyd pobl ar hyn. A be maen nhw'n penderfynu yw safon bywyd, yw cysur sydd yn eu cartrefi nhw, ac efallai'r celfi sydd ganddyn nhw, a'r holl offer sydd yn eu bywyd yn haws, a'r setiau y ffôn yma sydd ganddyn nhw, y ffonau symudol yma, a'r ceir, a'r gwyliau. Dyna beth maen nhw'n meddwl sydd yn mynd i wneud bywyd yn well, y safon bywyd. Neu falle dim y pwysau'r gwaith, mae rhai yn troi ffwrdd o hwnna, wrth gwrs, mae rhai yn dweud nid pethau materol sydd yn mynd i roi lles bywyd chi, ond modd i chi'n byw. A falle ddim cael pwysau'r gwaith y byd yma. A'r holl pwysau sydd yn dod o fan hyn a fan draw. A beth dwi eisiau gwneud yw mwynhau fy hun a cael pleser ac amser i ymlacio ac i fynd ar wyliau ac i fwynhau'r penwythnosau. Dyna beth yw safon bywyd a dyna beth sy'n rhoi gwir pwrpas a gwir lles i fywyd, maen nhw'n dweud. Ond maen nhw'n anghywir.
dydy cael bywyd llawn esmwythra ac amser i wneud pethau a mwynhau, dim gwell, na'r rhai sydd yn prynu'r holl bethau sydd yn rhoi pleserau bywyd iddyn nhw. Mae'r ddau yn mynd i cael yr un fath o bywyd, mae'r pwysau yn mynd i fod arnyn nhw, ac mae'r gwacter dal yn mynd i fod yna, ac maen nhw wastad yn mynd i fod yn chwilio am reswm i fyw, ac mae'r aneddigrwydd a'r anhapusrwydd yn cynyddu'n raddol, ac beth sydd yn digwydd, mae'r bobl yma'n llenwi bywydau gyda rhywbeth arall. Fwy o wyliau, fwy o bleser, fwy o ffrindiau, fwy o partion, fwy o beth bynnag yw e. Pam? Achos dyn nhw ddim yn gallu diodde'r tawelwch. Dyn nhw ddim yn gallu diodde'r gwacter na'r pwysau. Felly, dim ots pa fath o berson i chi, pinnau'r un sydd am fyw bywyd i'r llawn a phleserau gwag y byd, neu'r un sydd am cael bywyd llawn ymlacio a gwyliau ac un ar llall. Mae'r un problem, mae'r cyngor fan hyn gan Solomon, fy mab, na ollwng fy nghyfraith dros gof, ond cadwed y galon fy ngorchmynion, a beth sy'n digwydd i reini? Canis hir y ddyddiau, a blynyddoedd bywyd, a heddwch, a chwanegant hwy ti. Dwi'n meddwl o reidrwydd y byddwch chi'n byw tam o'ch chi 90 neu 100 neu 110. Dwi'n dweud na. Ond pa bynnag mor hir fydd eich bywyd chi, fe fydd na fendith a lles iddyn nhw. Fe fydd safon eich bywyd chi tipyn gwell na'r fwyaf cyfoethog. Trist yw gweld pobl yn mynd yn hun, heb grist. Does dim byd gwaith nag os chi'n gweld nhw'n dechrau'n ifanc, gyna chi'n gweld nhw'n mynd trwy'r coleg, ac yna'n cael y gwaith, ac yna'n setlo falle, ac yna teulu, ac yna'n mynd i fyny'r ysgol na, trio cael swydd well ac well, eisiau cael clod gan ddynion, a chi'n gweld nhw'n ymddeol, ac yna am 10 mlynedd ar ôl ymddeol, yn dechrau arafu lawr, ac yna os ych chi wedi bod i gartrefi, chi'n gweld nhw'n eistedd yno, ac yn aml iawn, dim bob tro, ond yn aml iawn, beth chi'n gweld yn yr rhai sydd yn mynd yn hun, yw bod nhw'n troi'n chwerw. Ond nid yw'n wir? Mae'r henoed yn troi yn chwerw. Pam? Maen nhw'n gweld yn gyntaf bod bywyd i dod i ben mor sydyn. Mae wedi diflannu fel yna mewn chwynciad, oedd wedi mynd, oedd y blynyddoedd wedi mynd, ble ath y 10 diwetha, ble ath yr 20 mlynedd diwetha, ac o un eiliad roeddech chi, falle yn yr ysgol munud nesaf, chi'n dechrau coleg a meddwl, 2 mlynedd o goleg, ac mae'r coleg yn dod i ben, a chi ddim yn si sylweddoli ble raeth e, 2 mlynedd, oedd e fod mor hir, ond roedd e drosodd fel yna, ac ar ôl 2 mlynedd y coleg, munud byd y gwaith, ac yn sydyn iawn, mae 10 o waith wedi mynd heibio. A ble raeth e? Ac i chi ar ôl chi a 10 o waith, i chi yn agosáid canol oed, a bron iawn dechrau'r darn bach o'r hen oed. A chi'n meddwl, ble raeth i? Ac yna chi'n gweld nhw yn y cartrefi yn eistedd yna, ac maen nhw wedi mynd yn hen, ac maen nhw'n troi'n chwerw. Pam? Mae bywyd wedi mynd mor gloi. Dwi wedi colli pwrpas i fyw. Ble raeth y blynyddoedd maen nhw'n dweud? Ac chi'n gweld y caledwch ar eu gwynebau nhw. Ac efallai gyda'r rhai yn teimlad o golli allan ar bethau, ac maen nhw'n cymharu hun a henoed eraill, ac maen nhw, fe gafon nhw bob math o brofiadau. Ond doedden nhw ddim. Maen nhw wedi bod i America, i Canada, De America, Rwsia, China, maen nhw wedi bod i Australia, Seland Newydd. Fi, ges i byth cyfle, falle bod nhw'n dweud. Doedd ddim yr arian da fi i deithio bys ni wedi licio. O'n i'n gweld yr rhaglenni ar y teledu a'r gwyliau crand yma pam yn cael, a'r profiadau o fwydydd y byd, ond fi, dwi ddim wedi bod. I ni'n hoffi gwylio'r rhaglen am bwydydd y Master Chef yma yn Australia. A dwi'n eistedd lawr a dwi'n rhyfeddu bob un rhaglen. Mae'r pobl yma sy'n cystadlu, rhai yn 19 mlwydd oed. Ac yn 19 mlwydd oed, maen nhw'n cynhyrchu'r bwydydd mwyaf sblenid, ond beth sy'n rhyfeddu fi bob tro yw, doedd nhw'n gwybod tan 5 munud cyn bod nhw'n coginio, be maen nhw'n mynd i goginio. Ac yna mae'r pobl sydd yn rhoi y prawf iddyn nhw'n dweud, nawr i chi mynd i goginio bwydydd aja, gyda'r cynhwysion yma, a hwn ar amser. Ac dwi'n meddwl, byddwn ni ddim yn gwybod pa fwyd mae'r wlad yna'n bwyta, sa'i hyd yn oed yn gwybod ble mae ar y map. Ond mae'r person ifanc yma 19 mlwydd oed, maen nhw wedi bod yna. Maen nhw wedi blasu bwydydd nhw. Maen nhw'n gwybod y cyfan. Ond allai dychmygu ambell i person hen yn dweud, ges i byth y cyfle. Ac maen nhw'n chwerw. Ble raeth y blynyddoedd? Gymaint o bobl eraill i cael profiadau ond dwi ddim.
O, chi'n gweld digalondyd yng ngwyneb yr hen. Yr anobaith efallai. Mae'r bywyd wedi dod i ben mor gloi. A ches i ddim y profiadau hynny gafodd rhai. Ges i ddim y swydd i chael ail fel gafodd rhai. Does gen i ddim y ffrindiau fel sydd gan rhai. I ddweud y gwir, does gen i neb. Ond nid dyna be fydd yn wir am y mwyafrif ohono ni. I ni neb. A fyddwn ni'n mynd i'r bedd y neb. Bydd neb callach. Bydd ambell i berson yn gwybod falle amdano ni. Yn fachos i, dwi'n fab neu'n frawd neu'n blentyn i rywun, yn anamal iawn mae rhywun yn adnabod fi fel fi. A falle bydde pawb yn gallu dweud na, bydde'n dweud na. I ni'n dod, mae nhw gyfnod byr yn ein bywyd ni. I ni yn pwy i ni. Yn aml iawn, i ni'n fab neu'n blentyn i rywun, neu'n dad i rywun, neu'n wncl i rywun, neu beth bynnag. Ond yn aml iawn, i ni'n rywun fi fy hunan. Ac yna chi mynd i'ch henoed, eich hen oedran chi, a chi fyna'n eistedd falle yn eich cartrefi chi, a chi'n meddwl, ble'r aeth y blynyddoedd yma? Beth ydw i wedi llwyddo yn y byd yma? Ac i chi lli gweld y chwerw der yn dod i fewn. Chi'n gweld y caledwch yn ei bywyd nhw, ac triwch chi siarad â nhw, yn dweud, paid i siarad â fi. Dwi ddim wedi cael y profiad yma, ac mi rydw i'n chwerw. Ond does dim pwrpas i'w bywyd nhw. Ac maen nhw'n agosau at y bedd. Ac i'r rhai, chi'n gweld ar ei gwyneb nhw'r ofn, y bedd yn dod. Y digalondyd sydd yn dod trostynt. Beth sydd yn mynd i ddigwydd nesaf? Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim wedi gwrando ar neb yn ystod fy mywyd. A nawr dwi'n dod i'r amser mwyaf trist fy mywyd i. A does gen i ddim syniad beth ddigwyddydd pan fyddai'n anadlu fy anadl olaf. O, petai nhw wedi gwrando ar Solomon, bydde fe'n wahanol o'n i fydde fe. Petai chi'n gwrando a'r bobl sydd yn cynghori chi, mae chi sydd fan hyn heddi, chi wedi cael y fraint o glywed sil ar ôl sil ar ôl sil, ac i chi dal i wrthod. Mae yn rhyfeddod yn diwe, mae yn rhywbeth sydd y tu hwnt i'n deall ni. I chi'n cael y gwirioneddau yma, ac i chi dal yn i wrthod e. Ac mae Solomon yn dweud, fy mab, na ollwng fy nghyfrau dros gof, ond cadwed y galon fy ngorchmynion ni. Dyma'r cyngor gorau i chi. A beth i chi'n neud? I chi mynd i'r partion, i chi mynd i'r gwleddoedd chi, i chi'n cael eich hwyl chi, i chi'n mynd fyny ac yn gweithio'n galed mwyn cael y swyddi gorau. A beth i chi'n neud? Anwybyddu'r cyngor gorau posib. Chyfo beth sy'n mynd i ddigwydd i'r rai onno chi? Fyddwch chi'n cyrraedd eich 80au, eich 90au, gyda banc llawn o arian siwr o fod, a lot o ffrindiau, a lot o brofiadau, yn gallech sicrhau chi o un peth. Fyddwch chi'n gwbl ddiflas, ac pan ddaw yr awr honno, fyddwch chi'n llawn ofn. Achos fyddwch chi ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd ar ôl yr anadl olaf. Fydd dim heddwch da chi. Fydd dim un ons o heddwch da chi. Byddwch chi wedi cael ffling ar eich bywyd chi. Byddwch chi wedi cael sawl pleser. Ond maen nhw drosodd. Maen nhw yn y gorffennol. Dyn nhw ddim gwerth dim byd i chi. Solomon yn dweud, na a di drigaredd a gwirionedd y madail a thi, clyma hwy am dy wddwf. Ysgrifenna hwy ar lech dy galon. Felly y ceidi ras a deall da ger bron Duw a dynion, felly mae bendith i fywyd. Dyna beth yw pwrpas bywyd. Clyma nhw o gwmpas dy wddwg di. Os ydych chi am brofi'r gras yma, yna gosodwch y pethau yma o'ch blaen chi drwy'r amser. Dim dim ond unwaith y flwyddyn. Bob sil, bore pnawn a nos, dyw hwnna ddim yn ddigon. Mi roeddwn ni'n arfer cael 4 oedfa ar y sil, a bydd hwnna ddim yn ddigon. Mae eisiau 6 oedfa ar y sil arno ni, yn does na? Mae eisiau bob un cyfle posib. O, na fydd yn bosib i ni yn gorfforol gallu eistedd lawr i cael 6 pregeth ar y sil. Pam dim ond 2 yw i? Dwi ddim yn gwybod. Dyw 2 ddim yn ddigon? Mae rai nhw chi wedi clywed 2,000, a dwi ddim wedi gwneud dim gwahaniaeth i chi. Clyma hwy am dy wddwf di. Be mae'n golygu? Rho fe o flaen dy lygau di. Mae yna'n wastadol i chi ni glywed y dro ar ôl tro. Bob nos Sadwrn cwr pobl ifeg. Bob nos Fercher yn y cwr gweddi. Bob nos Iau pan mae yna cwr gweddi misol dyn ni. Bob tro mae yna oedfa bregethu gyda ni. Bob tro mae yna noswyl o garolau. Bob tro mae yna noswyl diwedd y flwyddyn. Bob oedfa. Peidiwch ac esgeluso. Dim yr un ohonyn nhw. Dyma be mae'n golygu. Chi
sydd yn galwch chi'n yn y Gristnogion, beth i chi fod i wneud? Clymwch nhw o amgylch eich gwddwch chi. Dyna beth mae Solomon yn ei ddweud. Ond chi dal i gysgu. Ond ni'n dweud gynnau, gallwn ni codi fy llais mor uchel ag y gallwn ni, a fydd e ddim yn deffro neb. Fyddwch chi dal yn eich trwmgws cyfarwedd chi, ac yn gwrthod gwrando ar geiriau Duw. Mae Solomon yn dweud, clyma hwy am dy wddw di. Mae'r cyngor fan hyn, yr hyn na ddylsym i wneud. Ac yna mae'n cynghori ni ar yr hyn na ddylsyn i wneud. A yna dwi'n mynd i ofyn i chi beth i chi mynd i wneud. Beth i chi ddim fod i wneud. Yr hyn na ddylsym ei wneud. Gai ofyn i chi wrando fan hyn. Chi sydd eto heb wneud proffes. Chi sydd yn wneud proffes, ond ddim yn 100% am bethau Duw. Dyw e ddim yn golygu popeth i chi. A wnewch chi wrando, achos dyma beth mae Solomon yn dweud, be na ddylsech chi ei wneud. Sef beth mae'r mwyaf yr efo ni wneud. Natur dyn, ond nid yw e, yw gwrthod cyngor. Dyna'r tristwch ym pob man, pob cenedl, pob gwlad, pob llwyth, yw gwrthod cyngor. I ni'n gweld ystyfnigrwydd yma. Y mae dynion yn mynnu dilyn ei ffordd ei hun. Dwi'n mynd i ddilyn fy ffordd ei hun. Does neb yn mynd i ddweud wrtha i sut i fyw. Dwi'n mynd i wneud beth dwi am i wneud. Ac dwi'n mynd i sticio at y peth pa beth bynnag o ddaw. Ac mae'r balchder cymaint. Maen nhw'n meddwl bod nhw'n gwybod yn well. Ac hyd yn oed pan maen nhw'n sylweddoli bod nhw'n anghywir, maen nhw mor falch, maen nhw'n cadw at y llwybr anghywir, achos maen nhw ddim eisiau colli gwyneb. Dyna pa mor styfnig yw'r balch. Y cyngor yma yw peidiwch ymddiried eich dealltwriaeth eich hun, ac nac ymddiried i'th ddeall dy hun. Os i chi am wybod be na ddylsech wneud, gwrandewch ar Solomon. Mae Solomon yn dweud wrthoch chi, peidiwch ac ymddiried eich dealltwriaeth eich hun. I ni'n gwybod o hanes creadigedd y byd, fod dyn wedi syrthio'r cwymp yma, ac o ganlyniad fe ddath pechod i'r byd, ac fe nath pechod llygru'r holl berson. Ac felly ni'n gwybod nid yw dyn yn gallu deall unrhyw beth am yr ysbrydol. I ni'n gwybod na, mae'r Genesis yn dweud na wrthyn ni ar holl ysgrythur. Nid yw dyn yn gallu deall yr ysbrydol. Mae yn ddall ac ceir gallu naturiol. Ac dwi'n dweud hyn dro ar ôl tro. Dwi'n mwynhau gweld yr rhaglenni sydd yn sôn am fyd natur, yr Attenborough ac yn y blaen. Ac mae'n llawn gwybodaeth am y moroedd ac am y bydysawd ac am y creaduriaid a'r pryfed. Ac mae'n dweud pethau anhygoel. Ond chi'n gwybod beth, ar ôl clywed hwnna i gyd, mae wedi colli'r cyfan. Dyw wedi ddeall e. Dyw ddim wedi deall bod na fod mawr, bod na Dduw sydd wedi cynllunio'r moroedd a'r rhyfeddol yma. A dyw ddim yn deall y byd amser. Dyw yn sylweddoli pan na Dduw creu y byd. Nath e ddim creu rhyw bryfyn bach. Fe yn rhyw hedyn bach. Fe greodd e goeden wedi dyfu'n lawn dwf. Fe greodd e fynydd yn barod wedi ffurfio. Fe greodd e cymoedd oedd yn barod wedi ffurfio. Yr oedd y moroedd yn barod yn ei lle. Ac felly pa mae'r dynion yma yn ceisio dod â'i damcaniaethau am y miliynau a biliynau o flynyddoedd oed i'r ddaear. Dyn nhw ddim yn sylweddoli, creo Duw y byd yn llawn dwf yn berffaith. Ac yma nhw'n meddwl bod nhw'n deall, ac maen nhw'n deall lot, dim cwestiwn o beth. Maen nhw'n bobl clyfar, ond does dim clem dyn nhw. Maen nhw'n gwbl dwp. Maen nhw'n ddall yn ysbrydol. Dim yn academaidd, ond dyn nhw ddim yn ei ddeall i. Pechod sydd wedi achosi hyn. Ac y ceir y gallu naturiol academaidd, nid yw dyn yn deall Duw. Mae dyn yn elyn i Dduw. Ac felly'r cynghora Solomon, peidiwch a phwyso, peidiwch ac ymddiried i'ch deall chi, achos mae'ch deall chi yn wastraff amser. Mae yn bechadurus. Does dim un person sydd wedi ei eni yn gallu deall dim byd sydd o werth.
Maen nhw'n gallu deall fel i wneud bwrdd. Maen nhw'n gallu deall fel i creu teledu. Maen nhw'n gallu deall fel i anfon pethau allan ar y we. Ond dyn nhw ddim yn deall dim byd am ddyn nac am dduw. Felly, be mae Solomon yn dweud? Peidiwch ac ymddiried yn eich deall chi. Mae am i chi ddeffro a sylweddoli fod ganddoch chi broblem ac na allwch chi ddatrys y broblem trwy resymu ac ymgeisio deall yn eich nerth eich hun. Does dim pwrpas i chi fynd nôl a trio gweithio'r peth mas eich hun. Fedrwch chi ddim, mi rydych chi'n ddall yn ysbrydol, amhosibl i chi weithio'r pethau hyn allan. Ac felly os na ddylsech ymddiried yn eich deall chi, yna sicr peidiwch ymddiried yn nealltwriaeth neb arall. Dych chi'n pwyso yn nealltwriaeth rhywun arall? Yn enwedig pan mae'r rhai i chi'n ymddiried ynddynt yn dioddef o'r un broblem â chi, sef pechod. Mae hyn yn dod yn amlwg pan mae pobl yn ymddiried mewn dyn a gallu dyn. Maen nhw'n rhoi eu holl fywyd nhw a rhyw ddamcaniaeth maen nhw wedi ddarllen gan rhywun. Ac yna chi'n darllen am y person hwnnw neu honno ac chi'n clywed am y ffordd maen nhw wedi bod yn greulon wrth rhywun. Neu wedi camdrin rhywun. Neu wedi bod yn anffyddlon i rhywun. Neu wedi twyllo rhywun. Neu wedi twyllo'r wlad o'i trethu nhw. Nag yw hwnna'n digwydd yn aml? Chi'n clywed am y pobl mawr pwysig yma sydd wedi rhoi bywyd o gyngor ac arweiniad i bobl. Ac yna beth ych chi'n clywed? I chi'n clywed yna be maen nhw wedi bod yn neud, byw bywyd o'r agryth. Maen nhw wedi bod yn twyllo'i holl fywydau, twyllo'r wlad o'r arian, twyllo'i gwragedd, twyllo'i gwir, twyllo'i plant, twyllo pawb. Ac rheina o'ch chi'n ymddiried yn nhw. Ond maen nhw'n dioddef o'r un broblem â chi a fi o bechod. Ac eto chi wedi dilyn nhw, ac y mae tynged eich enaid yn llwyr ar ei geiriau nhw. Be mae Solomon yn dweud, nac ymddiried i ddeall dy hun na neb arall, gallwch chi ddweud. Tristwch o'r mwyaf yw gweld dyn yn ymddiried yn y peth anghywir. Ni'n gweld llawer yn ymddiried mewn llwyddiant yn dydyn ni. Maen nhw'n meddwl mae llwyddiant sydd yn mynd i fod yn bopeth yn nhw. Statws, addysg, dyma'r gorau. Fel athro. Chi'n gweld yr ymdrech mae pobl yn rhoi mewn i addysg. Nawr, dydyn ni ddim yn dweud na ddylsech chi weithio a rhoi o'ch gorau chi, ond mae yna wahaniaeth rhwng rhoi o'ch gorau chi a rhoi eich bywyd iddo fe. Chi'n ei weld mor aml. Chi'n gweld yn y ffordd mae'r rhai pobl, chi'n gwybod hyn, hyd yn oed yn mynd i ymchwil dwfn iawn i ddarganfod yr ardal orau gyfer i plant yn yr ysgol. Mae'n rhan o'r rhaglenni lle mae pobl yn prynu tai. Maen nhw'n dweud yr dalgylch ar gyfer yr ysgol hon, mae yna ysgol dda fyna. Yr ysgol orau fan hyn. A be maen nhw'n neud? Maen nhw'n symud, maen nhw'n gweithio i fyny cael tŷ yno mwyn i'w plant gallu fynd i'r ysgol. Be sy'n digwydd wedyn ni? Wedyn ni, mae yna bwysau mawr ar y plant yn 2 mlwydd oed. Maen nhw'n dod, oes na waith catre. A gewn ni fwy o waith catre, sgwach chi'n dda. Ac yna chi'n rhoi y geiriau sillafu ar llyfrau darllen. Mae eisiau mwy o waith catre ar plant 5 mlwydd oed a 6 mlwydd oed. Mae'n rhywun ofalus fan hyn nad ydw i'n dweud rhywbeth ar goed fan hyn yn ormodol. Ond mae'n dod, ond diwe, mae'n rhaid, mae'n bwysau. Nawr wrth gwrs mae yna le i waith catre. Ond i chi'n gallu gweld yma'r rhaid, dweud mae'r rhaid 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Mae'r rhaid yn cael gwaith pam. Mae mor bwysig. Mae addysg yn bwysig. Mae addysg yn mynd i fod yn allwedd i fy llwyddiant i. Ac mae'r allwedd yma mynd i roi arian i mi a statws i mi. Ac os gai lwyddiant, os gai statws, yna fe gai hapusrwydd a fe gai hir fywyd. Dyna beth yw damcaniaeth dyn. Ond mae Solomon yn dweud, peidiwch ac ymddiried i'ch deall eich hun. Peidiwch ac ymddiried mewn statws a llwyddiant ac addysg. Mor dda yw addysg. Dyw addysg ddim yn mynd i achub neb. Dyw addysg ddim yn mynd i roi iechyd i chi. Dyw addysg yn sicr ddim yn mynd i roi bywyd trygwyddol i chi. Ond ych chi'n gweld mae pobl yn rhoi eu holl fywyd mwyn rhoi y gorau i'w plant. Ond ddim yn sylweddoli, maen nhw'n amddifadu plant o'r gorau. Os na newch chi foddi eich plant yn yr efengil, yna mi rydych chi'n euog o'i hamddifadu o'r gorau.
Mae angen I holl blant yr byd yma I gael yr efengil o'i cwmpas nhw drwy'r amser, I cael clywed yr efengil. Dyna beth yw magwraeth, dyna beth yw cyngor Solomon. Mae'n dweud gwranda ar y gorchmynion yma, gosod nhw o gwmpas dy oddwg di. Paid a potsian da peth eraill, paid a phoenian peth eraill, nad o ore yn dy waith, nad o ore yn yr ysgol, nad o ore, ond paid rhoi dy fywyd iddo fe, paid rhoi dy enaid iddo fe, rhoi dy enaid I beth yr arglwydd mae Solomon yn dweud. Dyna'r cyngor gorau. Peidiwch ag ymddiried i'ch ymdrechion personol, eich gweithredoedd da. Mae Cymru'n arbenigwyr ar hyn. Peidiwch cymeryd gan mai cariad yw Duw y bydd yn eich derbyn ar sail eich gweithredoedd. Mae rhai pobl yn ymddiried y ffaith eu bod nhw'n bobl dda, yn bobl grefyddol, yn gwybod yr adnodau, yn gwybod yr emynau. Ac maen nhw'n llawn bachder. Dwi wedi mynychu capel trwy fy mywyd, dwi wedi bod yn dysgu yn yr ysgol Sul trwy fy mywyd, a mae pobl yn edrych I fyny ata hi, ac maen nhw'n ymddiried i'w deall ei hun. Ond mae Solomon yn dweud nac ymddiried I ddeall dy hun. Peidiwch a wneud hynny. Peidiwch a pwyso ar pwy I chi. Peidiwch a gobeithio byddwch chi'n cael eich derbyn ar sail eich gweithredoedd da, gan eich bod chi'n wahanol I bawb arall o'r byd. Dydw I ddim yn rhegi, dydw I ddim yn dwyn, dydw I ddim yn mynychu mannau o feddw dod ac anfoesoldeb, ac felly mae rhaid y bydd Duw yn fy nerbyn i'r nefoedd. Edrychwch pa mor dda ydw I, dydw I ddim wedi cyffwrdd y stwff, dydw I ddim wedi gwrando ar y pethau, dydw I ddim wedi mynychu'r llefydd yn ni. Mae'n rhaid bod Duw yn mynd I dderbyn rhywun mor dda fi. Ond be mae Solomon yn dweud, peidiwch ag ymddiried yn eich dealltwriaeth eich hun. Peidiwch ag ymddiried yn eich gweithredoedd da. Peidiwch ag ymddiried yn eich proffes. Gai siarad gyda rhai ohonoch chi sydd wedi gwneud proffes. Eich bod chi wedi dweud eich bod chi wedi dod I gredu. Be mae Solomon yn dweud yw peidiwch ymddiried yn eich proffes. Hawdd iawn yw cael unrhyw blentyn I wneud proffes. Hawdd ac yn anghywir I fyny'r broffes. Os nad yn bechadurus I fyny'r broffes. Ac mae pobl efengyledd yn arbenigwyr ar cael plant I wneud proffes. Dydy dweud fy mod wedi dod at yr arglwydd ac wedi gofyn am faddeuant ac am fy mod I wedi derbyn fy mod I'n Gristion. Dydy hynny ddim yn achub neb. Dydy dweud y geiriau dwi wedi credu ddim yn achub neb. Dyw proffes ddim o unrhyw werth I neb, bod angen proffes, nid y proffes sydd yn achub. A peidiwch, mae Solomon yn dweud wrth chi, peidiwch da chi ac ymddiried i'ch proffes. Os oes yna broffes, mae eisiau prawf bod y broffes yn real. Dyna'r gwahaniaeth. Achos gwyrth yw iachawdwriaeth, gwyrth o ddifri. Ac pa mae Duw wedi gwneud y gwyrth yn eich enaid, yna fe welir y gwahaniaeth, fe welir ffrwyth, fe welydd sancteiddrwydd, fe fydd y person hwnnw honno am fod yn hir arglwydd drwy'r amser. Fe fyddant am ddarllen gair yr arglwydd drwy'r amser. Fyddant am fod an ei air dan cwmniaeth ei bobl fydd am byw yn sanctaidd ac yn byr. Fe fydd yn ofni pechu. Pam nid achos mae'n ofni Duw fel barnwr. Dwi ddim eisiau brifo'i arglwydd, dwi'n eisiau siomi'r arglwydd. Na wahaniaeth. Felly na'r gwahaniaeth, peidiwch da chi a phwyso ar eich proffes. Os dyw proffes yn ddim byd. Os nad ydych chi wedi ymwahanu o'r byd, gai ddweud yn garedig y tebygrwydd yw nad ydych chi erioed wedi credu. Mae proffes wag yw hi, mae Satan yn fwy na pharod I cael capelu efengyledd y wlad I gyd yn llawn pobl sydd wedi gwneud proffes, ond eto gyd heb droi ato fe mewn gwirionedd. Maen nhw'n dal yn ymddiried yn y proffes. Dwi wedi gwneud proffes, dwi'n Gristion. Nag ydych, mae Solomon yn dweud, peidiwch ag ymddiried i'ch proffes, nid dyna yw iachawdwriaeth, nid dyna beth yr Solomon a gweddill yr ysgrythyr, yr holl apostolion, maen nhw gyd yn cytuno. Dyna gwirth yr ysgrythyr, dyna ti'n profi yr ysgrythyr, gymaint o awduron gwahanol, ac eto gyd cymerwch i'r pob awdur, maen nhw gyd yn cytuno ar ei athrawiaeth. Nid
Dyna yw iachawdwriaeth. Nid gweddio rhyw weddi, nid adrodd rhyw eiriau, nid mynd ar berau rindod, nid cyffesu'r offeiriad neu beth bynnag. Dim byd o'r fath nac ymddiried i ddeall dy hun. Y tuedd sydd ynom i wrthod cyngor. Efallai bod na adegau y mywydau rhai, pan maen nhw'n dod i weld ei methiant, ac efallai am eiliad ei bod nhw'n barod i dderbyn cyngor. A mae hwn mor bryn. Ein dymuniad yw heddiw y byddech chi yn gwrando ar Solomon ar air Duw, a throwch o'ch pwyso arnoch chi eich hun, a gofynnwch i'r arglwydd i ddangos i chi eich angen. Dyna'n dymuniad. Dyna'n beth o Solomon am. Oedd yn dymuno i'w fab ac i'w feibion ac i'w deuluoedd ac i'w gyfeillion ac i'w pob un oedd yn gwrando ac yn darllen. Peidiwch pwyso ar unrhyw beth ohonoch chi eich hun. Gwrandewch ar air Duw. Mae'n symud ymlaen yr hyn dylsech chi wneud. Nawr, os ych chi eisiau gwybod, gobeithio bod chi wedi bod yn gwrando ar yr hyn na ddylsech chi wneud. Ond y dymuniad nawr yw byddwch chi eisiau gwybod beth ddylsech chi wneud. Gobeithio, dyma beth mae Solomon dweud, gobeithio yn yr arglwydd ath holl galon ac nac ymddiried i ddeall dy hun. Os nad ydym i ymddiried yn ein deall ni, beth ddylswn ni wneud? Wel, y cyngor yw hyn, gobeithiwch yn rhywun arall, sef yr arglwydd, a sut ath holl galon. Paid a phwyso'r dy ddealltwriaeth dy hun, gan ei fod yn fethiedig, ond ymddirieda yn yr un sydd yn holl alluog. Dyna be mae Solomon yn dweud. Mae yna un sydd yn holl alluog, yr un sydd yn holl bresennol. Dyma beth sy'n anhygoel. Mae Solomon yn dweud, os chi'n mynd i ymddiried yn unrhyw un, yna pwyswch ar Dduw, ar yr arglwydd, ar Grist, yr un sydd yn bresennol ym mhob man. Yr un sy'n holl wybodus, yr un sy'n gwybod pob dim. Yr un sy'n gwybod beth chi'n meddwl nawr. Dyna beth sy'n anhygoel. Mae Duw yn holl wybodus. Mae'n gwybod beth i chi'n meddwl am y bregeth hon hyd yn oed. Sa eisiau gwybod, ond mae Duw yn gwybod. Mae Duw yn gwybod. Mae Duw yn gwybod os i chi'n meddwl pa bryd mae hwn yn mynd i gael gegau. Mae'n gwybod ni. Pryd mae'n mynd i orffen mwyn i ni gallu bod o yma. Mae Duw yn gwybod na hyd yn oed. Ond mae Solomon yn dweud, ymddiriedwch yn yr holl alluog, yn yr holl bresennol, yr holl wybodus, ymddirieda yn dy greawdwr, yr un sydd wedi creu y pysgod bach, yr un sydd wedi creu yr adar mwyaf prydferth, yr un sydd wedi creu y cymylau, yr un sydd wedi creu yr haul sydd dal yno, yr un sydd wedi creu y ser, yr un sydd wedi creu pobl, yr un sydd wedi creu pob anifa, yr un sydd wedi creu awyr i ni anadlu, yr un sydd wedi creu dŵr i ni yfed. Ymddirieda yn dy greawdwr, yr un sydd yn rheoli'r holl fydysawd, mae'r holl fyd yn ei ddwylo ef, yr un sydd yn gwybod am bob un aderyn bach y to sydd yn syrthio, yr un sydd yn gwybod pob blewyn sydd ar ein pen, chi sydd yn ceisio, os oes na rai, ac yn teimlo baich bywyd ar eich enaid. Beth mae Solomon yn dweud, os ych chi'n dechrau teimlo euogrwydd a phwysau'r byd, ymddiriedwch fod hwn, yr arglwydd, yn trefnu holl ragluniaethau bywyd. Dyna beth mae Solomon yn dweud. Ymddiriedwch yr un sydd yn trefnu holl ragluniaethau bywyd. Ef sydd yn trefnu eich presenoldeb yma, neu rhai sydd yn gwrando ar y we. Dyna beth sydd yn anhygoel. Ef sydd yn trefnu eich llwybrau chi, fel eich bod yn gwrando ar yr union bregeth hon, ar yr union eiliad hon. Mae yna bosib fod yna rhai yn mynd i wrando ar y bregeth hon ymhen rhai wythnosau, ymhen rhai misoedd, ymhen rhai blynyddoedd, ymhen rhai degawdau. Mae'n bosib. Ond fydd yr arglwydd yn ei ragluniaethau yn trefnu pa bryd byddwch chi'n gwrando ar yr union neges sydd ei hangen. Mae hwnna'n lot well nag unrhyw seren byd pêl-droed, unrhyw seren y byd pop, os allech chi alw nhw fath beth, unrhyw wleidydd, unrhyw arweinwr, sdim un yn gallu gwneud hynny, ond mae'r arglwydd a'r holl fydysawd yn ei lawe. O, nid yw hyn yn gyffroes, dim syndod bod Solomon yn llawn perlau o ddoethineb i ni o gyngor, does dim cyngor gwell i'w gael
Pwy gwell sydd yno i osod ein holl ymddiriedau ynddo? Yr un sydd yn llawn trigaredd ac othosturi. Y mae Solomon am i ni ymddiried yn yr arglwydd am ein iachawdwriaeth. Yma be mae'n dweud. Y mater pwysica mewn bywyd yw materion sydd yn ymwneud â'r enaid. A yw eich enaid yn byw i'r pwrpas y creuwyd eich enaid? Gai ofyn i chi ateb hwnna. A ydych chi yn byw i'r pwrpas eich creuwyd chi? Sef i ogoneddu Duw a'i fwynhau ef am byth. A yw hyn yn wir? Wel, hyn yr ysgrythyr yn ei ddysgu yw pob un a aned nad oes yr un yn byw i'r pwrpas eu creuwyd nhw. Ac felly fe fydd pob un yn atebol am hyn ger bron Duw. Ond mae Solomon am i ni ddod i'r man y mae hyn yn wir. A'r unig ffordd gall hyn fod yn wir ohonom ni ein bod yn byw i'w pwrpas ni yw ein bod yn ymddiried yn yr arglwydd am ein iachawdwriaeth. Dyna'r unig ffordd y gallwn ni fyw i'r pwrpas yn creuwyd ni. Sdim ots pa addysg gewch chi, sdim ots pa brofiadau pleserau bywyd gewch chi, nid dim un o'r heini ddod â chi i'r man y byddwch chi'n byw i'r pwrpas eich creuwyd chi, ond os newch chi ymddiried yn yr arglwydd, yna fe fydd y wyrth yma'n digwydd, y byddwch chi'n cael eich galluogi i fyw i'r pwrpas eich creuwyd chi. Gobeithio yn yr arglwydd ath holl galon. A ddawo Duw y byddai'n anfon ei fab i ddelio'n cyflwr. Ymddiriedwch yn yr un a ddaeth. Dyna beth mae Solomon yn dweud. Fe'n edrych ymlaen, dwi. Ymddiriedwch yn yr un a aned i Mair a Joseph. Yr un a ddaeth ac a fodlonodd holl ofynion ei dad. O'r yr eiliad y ganwyd y baban bach, hyd yr eiliad yr ysgynodd yr Iesu i'r nef. Pob un gair a ddywedodd, pob un gweithred a wnaeth, fe fodlonodd ofynion y tad. Ni ddywedodd yr un gair allan o'i le, dim yr un gair anoeth, dim yr un gair hunanol. Gwelwyd pob gweithred yn weithred o drigaredd ac o awdurdod. Ond yna, i ni'n gweld fe aeth i'r groes, ac ar y groes cymerodd ein cosb, am ein pechodau ni, am ein methiannau ni, am ein tor cyfraith ni. Fe dorodd pob un ohonom gyfraith Duw. Y gyfraith pwysicaf i ni wedi torri. Ac wrth dorri cyfraith Duw, rhaid cael cyfiawnder a chosb, ond gymerodd Crist y gosb yn ein lle ni. Y gosb oedd yn haeddiannol i ni, fe gymerodd arno ef ei hun. Ac yna ar y groes tywallodd Duw y tad, ei holl ddigofaint ar ei fab. Fe ddeliodd Crist ac ei ogrwyd pob un o'i blant. Fe ddeliodd â phob un pechod o'i blant. Yr pechodau i ni'n gwybod amdanynt, a'r holl pechodau nad ydyn ni'n gwybod amdanynt. Hyn a ddywed gair Duw yw, y sawl a ddaw at Grist yn edifeiriol a chredu ynddo a phwyso ynddo. Pwyso ar y ffaith fod Crist wedi cyflawni'r bywyd perffaith angenrheidiol yn ein lle. Fod Crist wedi cymeryd y gosb yn ein lle. Pwyswch arno ef yn llwyr. Dywed gair Duw fod yr haen yn ddiogel am dragwyddoldeb, unwaith iddo faddau, unwaith iddo'n golchi ni'n lan, nid oes angen iddo wneud eto. Rhufeiniad 8:1. Nid oes gan hynny y nawr ddim damnedigaeth i'r rhai sydd yng Nghrist Iesu. Yr rhai sydd yn rhodio, nid yn ôl y cnawd, eithyr yn ôl yr ysbryd. Dyna beth mae gair Duw. Dyna beth Paul yn dweud. Mi fydda Paul a Solomon yn cyd-fynd yn llwyr. Mi fydda nhw gyd yn cyd-fynd yn llwyr. Nid oes dim damnedigaeth, dim cosb. I'r rhai sydd yng Nghrist, i'r rhai sydd wedi bod at y groes, i'r rhai sydd wedi cyffesu pechod ac sydd wedi gweld fod Iesu Grist wedi gwneud popeth yn ei lle. Dydyn nhw ddim yn pwyso ar ei gweithredoedd ei hun. Dydyn nhw ddim yn pwyso ar ei dealltwriaeth ei hun. Dydyn nhw ddim yn creu ei athrawiaeth ei hun. Be mae'r rhain yn wneud? Maen nhw'n gobeithio yn yr arglwydd a'i holl galon. Maen nhw'n ymddiried yng Nghrist a'i holl galon. Maen nhw'n pwyso'n llwyr arno ef. Ac i'r rheini, nid oes gan hynny y nawr ddim damnedigaeth. Dim syndod bod safon bywyd rhain gymaint gwell.
Ac i orffen yn fer iawn, gai ofyn i chi beth i chi'n mynd i wneud. Pa beth a wnewch chi? Bod o gapel i gapel ac ar draws y wlad, i ni'n gweld enghraifft o'r ddysgeidiaeth yma, yr anallu sydd o fewn dyn i ddeall yr ysbrydol. Y diffyg sydd mewn dyn i ddeall ac i ddirnad ac i dderbyn yr Efengyl. Mae'r capeli'n llawn o bobl sydd yn hoffi crefydd, ond ddim yn deall yr Efengyl. Maen nhw'n meddwl ta'r Efengyl yw gwneud yn dda. A does ganddyn nhw ddim dealltwriaeth o'r Efengyl. Ac pan maen nhw'n agosau i ddeall rhywbeth, maen nhw'n casau. Ac maen nhw'n erlyd yr rhai sydd yn ei bregethu fe. Mae yna rai yma sydd wedi clywed ac wedi gwrando wythnos ar ôl wythnos. Ac i chi'n gwybod yr hyn sydd ei hangen. Ac eto dydych chi ddim wedi gwneud yr hyn y mae Solomon yn eich cynghori chi i wneud. Falle bod chi gallu egluro mewn geiriau, ond ych chi methu ei wneud yn ymarferol. Dydych chi ddim yn gallu credu a phwyso. A mae'n swnio mor syml, ond dyw e. Mae'n swnio mor syml a phwyso. Dyw e ddim yn anodd i bwyso, nag yw? Dyw e ddim yn anodd i bwyso. Dwi'n gallu pwyso ar y pulpit fan hyn. Mae'n mor rhwydd i bwyso. Mae'r peth fwyaf syml yn y byd i gyd, ond chi ddim yn gallu wneud e. Dyna pa mor farwedd i chi. Chi ddim hyd yn oed yn gallu pwyso. Y broblem yw hyn. Nid ydych chi'n gallu credu y gall yr arglwydd gynnal eich pwysau chi. Chi ddim yn siŵr fod Duw yn abal i'ch achub chi yn llawn. Dydych chi ddim yn siŵr. Chi ddim yn sicr. Chi'n meddwl, beth os nad yw yn iawn? Beth os na fydd yn abal i fachub i? Ac beth i ni'n ei weld mewn llawer yw bod yna bwyso ar rhywbeth arall. Dydyn nhw ddim wedi deall yr Efengyl. Fe allan nhw fod yn y capel yn gweithio yn galed i'r capel dros bywyd cyfan, ac eto i gyd ddim wedi deall yr Efengyl. Maen nhw'n pwyso ar yr arglwydd, ond hefyd yn pwyso ar ei deall nhw. Dyn nhw ddim wedi deall. Ar ryw bryd neu gilydd, fe ddaw yn amlwg, fe fydden nhw'n dal dig, ac fe fydden nhw'n mynd, ac yn gadael. Dyna beth sy'n digwydd yn capeli ar draws y wlad. Pobl sydd wedi bod yn rhan o'r capel ers blynyddoedd, ond mae yna rhywbeth yn digwydd sydd yn pigo. Ac maen nhw'n ffyrnigo. Ac maen nhw'n gadael. Ac maen nhw'n troi yn elynion. Maen nhw'n ffeindio capel arall neu'n gadael y capel yn llwyr. Dyna hanes y capel. Hanes yr rhai sydd ddim wir wedi pwyso yn llwyr a'i holl galonau ar yr arglwydd. Maen nhw dal yn ymddiried i'w deall ei hun. Dyna beth mae'n dweud. A maen nhw'n pwyso rhag ofn iddyn nhw syrthio. Dyn nhw ddim yn pwyso ar Grist yn llwyr. Mae fel dweud wrth rhywun fod yna gader. Dydwch chi bod ni'n dod â chader i'r blaen y capel fan hyn. Ac yn gofyn i chi edrych o'ch blaen. Ac i beidio edrych yn ôl. Ac yna'n gofyn i chi eistedd lawr. A cadw'ch dwylo o'ch blaen. Y broblem yw, mae'n dibynnu pwy sydd tu ôl y gader yn diwedd. Bydden ni ddim yn eistedd lawr. Mi fydde rhaid i fi roi fy nwylo tu ôl fy nghoesau i deimlo'r gader. Teimlo fod yna. Ac yna mi fydden ni'n mynd lawr yn ofalus. Achos dwi ddim yn ymddiried yn y person sydd tu ôl rhag ofn nhw'n dynnu'r gader oddi yno. Neu falle, dim hynny, falle bydden nhw ddim yn neud hynny, ond dwi ddim yn ymddiried ydyn nhw'n abl i gadw'r gader yn llonydd wrth i fi eistedd. Felly dwi ddim yn amen ddrwg ohonyn nhw, dwi'n amen nhw o ran eu gallu nhw i gadw fi yna. Felly be dwi'n neud, dwi'n teimlo'r gader. Ond dyna i chi un sydd yn ymddiried, os bys ni'n dweud, fe na'n siŵr fod y gader yna. Ond paid a defnyddio dy ddwylo, paid ag edrych, ymddiried yn llwyr fod y gader yna. Ac maen nhw'n eistedd lawr fel petai nhw'n gwybod fod y gader yn gwbl ddiogel. Ac maen nhw'n eistedd. Ac ellir dweud wedyn ni, fe wnaethon nhw ymddiried o. Mae rhywbeth tebyg yw hyn. Yw'r un sydd yn dod yn llwythog.
yn dod dan euogrwydd pechod. A dyn nhw'n gwybod sut i gael heddwch a Duw. Ac yna maen nhw'n dod yn clywed am Iesu Grist, creawdwr y byd. A mae e wedi marw dros nhw ar y groes. Ac mae Crist wedi dweud, fe fyddai'n eich golchi chi'n lan, os dewch chi ddod yn edifeiriol ac yn dod yn llwythog ac yn flinderog. A os dewch chi ata I, fe fyddai'n achub chi am ddiwrnod, am fis, am ddegawd, am ganrif, am filoedd ar filoedd, am dragwyddoldeb, mae'n dweud. Am byth. Beth sy'n rhaid chi wneud? Ymddiried yng Nghrist yn llwyr a holl galon. A pan I chi wneud hynny, mae'r safon bywyd yn newid cryn dipyn. Sdim yr arian dych chi, sdim y ffrindiau dych chi, falle dim un ffrind yn y byd. Ond mae safon eich bywyd chi tipyn gwell na neb arall. Achos mae ganddoch chi waredwr, ac mae ganddoch chi heddwch a Duw. Ac mae ganddoch chi fywyd trygwyddo. Pa bynnag bethau eraill collwch chi allan arni sy'n ots, achos mae ganddoch chi popeth sy'n cyfri. Mae ganddoch chi dragwyddoldeb. A chi bod chi sydd yn ofni dod, chi bod beth, gai ddweud hyn, mae pob un oedd yn dod yn gyntaf, yn dod yn ofni, ac ddim yn siŵr, ac yn ansicr, ond pan I chi'n dod yn llwythog, ac fel yr un sy'n rhoi dwylo ti'n ôl I cefn I deimlo'r gader, ond wrth ddod, os dewch chi yn y ffordd cywir, yn edifeiriol, a chyffesu'ch pechod, y mae gwyrth yn digwydd, y mae'r ysbryd yn galluogi ffrodd o ffydd I chi, mae'n rhoi ffydd I chi, ac yn sydyn iawn mae'r dwylo'n dod i'r blaen. Ac I chi'n gallu syrthio nôl I freichiau'r Iesu. Ac I chi'n cael y ffydd I ymddiried yn llwyr. Crist sy'n neud popeth, fe sydd yn rhoi y ffydd I chi gredu, ond mae rhaid I chi ddod. Mae dal cyfrifoldeb, mae rhaid I chi wneud y credu fel rwy'n sy'n eistedd, mae rhaid I nhw eistedd. Mae rwy'n sy'n tu nôl sydd yn galluogi fod y gader yno, ond mae dal rhaid I chi eistedd, felly beth sy'n rhaid I chi wneud? Dewch at Grist, cyffeswch eich pechod, a gofynnwch iddo fo, cyffeswch, dwi ddim hyd yn oed yn gallu ymddiried yn iawn, dwi ddim un o'n gallu credu'n iawn, ond be fydd yn digwydd wrth I chi cyffesu, fe fydd yr ysbryd glân yn rhoi rhodd I chi, fe fydd yn rhoi ffydd I chi, ac fe fyddwch chi'n gallu llwyr ymddiried. Fel mae Ezekiel yn dweud, a rhodda fi chwi galon newydd, ysbryd newydd hefyd a rodda fi o'ch mewn chwi, a thynaf y galon gareg o'ch cnawd chwi, ac mi a rodda fi chwi galon gig. Fe sy'n neud y cyfan. Fe sy'n neud y cyfan. Ond eto, mae'n gwahodd chi I ddod. Mae'n ddirgelwch yn dweud. Mae dal rhaid I chi ddod. Mae dal rhaid I chi ymddiried, gyda'ch holl galon, ond Duw sy'n gwneud y cyfan. Crist sydd wedi talu'r pris. Ond yr hyn sydd yn hyfryd yw fy hoff adnod yn yr ysgrythur. Felly pa bynnag pryd fydd fy angladd I, dyma'r adnod y fydd yn cael ei bregethu. Felly dwi'n dweud y nawr, pwy a wyr falle wythnos nesaf fydd I. Dyna'r hyfedd I fe. Dyna'r hyfedd fydd e. Falle mewn degawd, falle mewn 20 mlynedd, dwi ddim yn gwybod. Ond dyma'r adnod dwi eisiau. Yr hyn oll y mae'r tad yn ei roddi mi ar ddaw ata fi. Ar hwn a ddel ata fi, nesbwria fe fallan byth. Nesbwria fe fallan ddim o gwbl byth bythoedd. Mae pob un a ddaw at Grist, y mae yn eich derbyn chi. Chi sydd yn dweud bod chi wedi bod, a bod e ddim wedi'ch derbyn chi. Gai ddweud yn garedig I chi, deffrwch. Dydych chi erioed wedi bod. Does dim un yn hanes y byd wedi bod at Grist a cael ei wrthod. Y mae gair Duw yn dweud. Yr hyn oll, pob un, y mae'r tad yn ei roddi mi a ddaw ata fi. Ar hwn a ddel ata fi, nesbwriaf ef allan ddim. Dyna pa mae Solomon yn dweud. Dyna chi eiriau. Dyma'r cyngor I chi. Na I ddarllen yn gyntaf y ffordd anghywir. Yr hyn I chi siwr o fod yn ei wneud ar y funud sydd yn anghywir, nac ymddiried I ddeall dy hun. Peidiwch am wneud e. Peidiwch ag ymddiried yn eich deall eich hun, eich gweithredoedd eich hun, eich ffrindiau, eich athrawon, eich arweinyddion gwledydd. Peidiwch ag credu'r dwlu maen nhw'n ei ddweud. Achos dyn nhw ddim yn dweud dim byd am dynged yr enaid.
Gallwch chi wrando ar nhw ar sums mathemateg ac am barddoniaeth. Gallwch chi wrando ar nhw ar gynghanedd. Gewch chi wrando ar nhw ar sut i adeiladu tŷ. Gewch chi wrando ar nhw ar unrhyw beth. Ond peidiwch i da chi ac ymddiried yn nhw yn hynged yr enaid. Achos yr ateb i'r pethau pwysica bywyd yw hyn. Gobeithio yn yr arglwydd ath holl galon. Ac nac ymddiried i ddeall dy hun. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy ras ac am dy drigaredd ac ar i ti rhoi gymaint o awduron yn dy air di. Gymaint o dy weision sydd wedi rhoi cyngor ar sut i fyw ac ar sut i farw. Ac o Dduw, i ni yn gweddio, ar i ti rhoi dy fraint i ni cael gweld rhai yn ymateb i'r cyngor yma hyd yn oed heddiw. Te'r diogela ni, ni'n gofyn hyn ôl, trwy enw ac eiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, un o fy hoff garolau, oedd yn hyfryd i orffen ein noson o garolau ni. Na, nid noson o garolau, falle sa'n gallu cofio os dyna be ganon ni orffen, siwr o fod, ac ein croesawu'r Nadolig gafon ni hon hefyd i orffen. Ac nawr, siwr o fod, y carol olaf yn yr oedfaen Cymraeg am y flwyddyn hon, siwr o fod, fydd rhif 15. Heddiw llawen ychwn, a dyna'n gobeith ni, byddwch chi yn cael llawenhau am y pethau sydd wir yn cyfri, nid y llawenhau sydd yn diflannu. Heddiw llawen ychwn, na foed neb yn dris. Carol rhif 15, gewn ni sefyll i'w chanu. A nawr byddai di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.